Ареспубликаҿ даара имаҷуп Аҷандар еиԥш Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа ауаа злиаахьоу ақыҭақәа, аҵарауаа дуқәа, еицырдыруа аибашьцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа. Урҭ рыгәҭа дгылоуп абаҩхатәра ссир змаз, иаамсҭашәаз апоет Таиф Шьаадаҭ-иԥа Аџьба. Уи инапы иҵаз ирҿиамҭақәа зегьы иахьа ҿырҳәала издыруа рацәаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала акомпозиторцәа урҭ ирылхны ашәақәа аԥырҵахьеит. Дара нарыгӡоит еицырдыруа арҿиаратә коллективқәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи реиԥш аҭаацәа хәылбыҽхала ианааилатәо. Уи аҽны Аҷандараҟа иааит Гәдоуҭа араион ахадара ахаҭарнакцәа, Таиф хаҭала ибзиан дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, иуацәа, иҭынхацәа, иқыҭауаа. Ахәылԥаз аазыртыз Аҷандаратәи ашкол аиҳабы Валери Аҩӡба иазгәеиҭеит, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы апоет еснагь ҿырԥшыган дшаанхо. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа иазгәаҳҭоит аԥсуа поет, еиҭагаҩы, зыԥсҭазаара ас ҳзымгәыӷӡоз, абас ижәдыруа хлымӡаахла иахьа иҳалагылам Таиф Шьаадаҭ-иԥа Аџьба диижьҭеи 80 шықәса ихыҵра. Уамашәа еиҿкааны имҩаԥыргеит Аҷандаратәи ашкол хәыҷқәа аиубилиар изкыз ари ахәылԥаз. Рықәра иааҭоумшьаратә урҭ ҟазара ҳаракыла ирыԥхьон еицырдыруа апоет иажәеинраалақәа, инарыгӡон урҭ рыла иҩу ашәақәа. Зны сшьацәкнысҵо, зны сышьҭасуа, зных сышьҭхысаа схы агәра го. Сынасыԥ сыцрас-ацрасуа сашьҭоуп, сеидру сахьаго. Аԥсабара аҭынчра агара, са ссабиаӡан сануп. Сзааӡо сқыҭа Аҷандара, сгара арҵысра иаҿуп. Алашьцара ахылҵашара, схәыҷра ԥхыӡқәа рҟәара, са сзықәныҟәо адәы меидара, аиҳаб ҟәышқәа рхәышҭаара. Ибылӡами зымацара, ацәа цқьа иалху ашьамаҟа, сара сқыҭоуп Аҷандара, Таиф Аџьба ибаҟа. Анаҩс ргәалашәарақәа рыла иқәгылеит апоет хаҭала ибзиан дыздыруаз, арҿиара знапы алаку ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҭынхацәа. Апоет дуӡӡа даныҟамгьы ипату ҳаракызаап, иҟаиҵаз даара ирацәазаап. Ҵарауаҩык иҩуан убас, ауаҩытәыҩса ихәшьатәӡам шаҟа ихыҵыз ала, ихәшьатәуп заҟа ҟаиҵаз, ажәлар рзы заҟа ҟаиҵаз ала ҳәа. Сара иара убасгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Таиф иҭаацәа. Избан акәзар, урҭ ахьы иаҩызаз ахәыҷқәа рааӡеит, аԥсадгьыл иахәар, абри Таиф иҷкәын иӡӷаб ироуп ҳәа ауаа рҿы иноугартә ахьӡ рыманы, аԥша рыманы. 70 шықәса рзы ҳаибадыр, убри аҽны нахыс, но, курскаҿ ҳаицтәазшәа, қыҭак ҳаицалзшәа. Иара ус дыҟан, иламыс ус иҟан, иуаҩра ус лашан. Знык думбар, знык уиацәажәар, уаҵәы думбар ҟамло аҟынӡа унеиуан. Убас иҿы абызшәаҟа ауаҩы изнеишьа идыруан. Аиԥылара иалахәыз идырбан апоет игәалашәара иазку авидеохроника. Аҷандарантәи еиҳа инарҭбаау анҵамҭа шәырбахоит мышқәак рышьҭахь. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.